Je puis, dans mon jardin fleuri de Seine-et-Oise, me promener ce soir avec de nouveaux yeux, car la vie a repris son odeur de framboise, et l'étoile n'est plus un reproche des cieux. Nous l'appelions si fort qu'il fallait qu'elle vienne, la paix, ô Vietnamiens, qui m'aviez embrassé comme je descendais de la tribune à Vienne, il y a 18 mois, mon discours prononcé. Fils du pathète Laos et vous, délégué Khmer, vous me preniez les mains et me disiez tout bas des mots qui me rendaient les choses plus amères, plus monstrueux entre nos peuples, ce combat. Ah! Si le sentiment qui fit 7 minutes avait pu déferler de Vienne sur l'Asie, si ce que je pensais, que dans mes yeux vous luttes, avait éteint les œillets fauves des fusils, on aurait épargné la semence infertile. Tant de pauvres enfants, bernés et mutilés. Ô cœur d'illusion, maintenant où sont-ils, oubliés sous la terre ainsi qu'un riz volé? Ceux qui les ont fait avant l'âge mourir prononcent aujourd'hui des mots retentissants. Qui demain paiera pour la bouche et le rire, pour le bras et l'esprit, le regard et le sang? Allons, comme toujours, ces contes-là se brouillent. Mais pourtant, aujourd'hui, dans le meurtre arrêté, avant que les plaques d'identité se rouillent, pleurons, fût-ce un instant, la jeunesse jetée. On ne peut voir fleurir dans la terre anamite ni la sauge éclatante et ni le Nelombo. Ils ne cueilleront pas de reine Marguerite, ceux dont aucune croix ne dit même un tombeau. Ils étaient faits pour vivre et demeurer en France. Je les vois amoureux sans revenir de nuit, dans quelques Périgord ou sur quelques Durance, sifflant un air de danse au pied d'un arbre à fruits. Les voilà tard, salés d'écume au sable sec après la pêche, sur la plage, lanternant. Ils aiment follement cette odeur des varechs. C'est l'heure où va s'allumer le phare tournant. Je les vois passionnés de courses cyclistes, matin du tour, sur la route, au Lotaret. Tiens, l'un d'eux, quelque part à l'église, est soliste. Un autre chasse la perdrix au chien d'arrêt. Oh, chantier de la paix, songe, lèvres chantantes, dentelle des labeurs, vin blanc des soirs légers. Dans la rue, il y a des passantes tentantes. Que c'est beau le soleil après qu'il a neigé. Tout cela que je dis en désordre, c'est ce qu'ils n'auront pas, ce qu'ils n'auront jamais. Quand on était vivant, un chien pouvait vous mordre, on pouvait se casser la cheville, on fumait. Je ne sais pas pourquoi la vie est une chose dont on peut tout au plus exprimer 10%. C'est drôle un nom de général pour une rose. Ah, le bon café crème où l'on trempe un croissant. Quand on était vivant. Oh, ma mère, oh, tout ce mal que tu t'es donné sans résultat. Personne n'était là quand mes yeux se fermèrent. Je n'aimerais pas trop qu'on te le racontât. Personne n'était là, cela parfois arrive, on rate son entrée, on rate sa sortie. On a la mort qu'on peut et puis, faute de grive, et nom de Dieu. Quoi, m'avez-vous tous menti? Apaise-toi, garçon. Car maintenant, qu'y faire? C'est un tort d'en vouloir à tous de tes tourments. Si l'on était assez fort pour porter le fer où il faut, cela se passerait tout autrement. Apaise-toi, garçon. Tu disais c'est la guerre et ça te paraissait tout à fait lumineux. Que pour d'autres ce soit la paix n'explique guère. Mais c'est la paix pour eux, garçon. La paix pour eux. Je dis la paix pâle et soudaine comme un bonheur longtemps rêvé, comme un bonheur qu'on croit à peine avoir trouvé. Je dis la paix comme une femme. J'ouvrais la porte et tout à coup, ces deux bras autour de mon âme et de mon cou.
Je dis la paix, cette fenêtre qui battit l'air un beau matin et le monde ne semblait être qu'odeur du thym. Je dis la paix pour la lumière à tes pas dans cette saison comme une chose coutumière à la maison. Pour les oiseaux et les branchages, verts et noirs au-dessus des eaux et les alevins qui s'engagent dans les roseaux. Je dis la paix pour les étoiles, pour toutes les heures du jour au tuile des toits. Et pour toi, l'ombre et l'amour. Je dis la paix aux jeux d'enfance. On court, on saute, on crie, on rit. On perd le fil de ce qu'on pense dans la prairie. Je dis la paix. Mais c'est étrange ce sentiment de peur que j'ai. Car c'est mon cœur même qui change. Léger, léger. Je dis la paix vaille que vaille, précaire, fragile et sans voix. Mais c'est l'abeille qui travaille sans qu'on la voie. Rien qu'un souffle parmi les feuilles, une simple hésitation, un rayon qui passe le seuil des passions. Elle vacille, elle est peu sûre, comme un pied de convalescent, encore écoutant sa blessure, son sang récent. La guerre a relâché ses rênes. La guerre a perdu la partie. Il en reste un son sourd qui traîne mal amorti. Ce sont les chars vers les casernes qui font encore un peu de bruit. Nous danserons dans les luzernes jusqu'à la nuit. Tu vas voir demain, tu vas voir les écoliers dans les préaux et ce beau temps à ne plus croire la météo. On va bâtir pour la jeunesse des maisons et des jours heureux. Et les amours voudront que naissent leurs fils nombreux. On reconstruira par le monde les merveilles incendiées. La vie aura la taille ronde sans mendier. Enfin veux-tu que j'énumère les Versailles que nous ferons, les airs peuplés par les chimères de notre front, et l'immense laboratoire où les miracles sont humains, et la colombe de l'histoire entre nos mains. Je sais. Tout est à faire dans ce siècle où la mort campait, et va voir dans la stratosphère si c'est la paix. Éteint ici, là-bas qui couve, le feu court. On voit bien toujours comment quelqu'un donne à la louve un logement. Quelqu'un, toujours, quelque part, rêve sur la table d'être le point. Et sous le manteau de la trêve, il fait le point. Je sais ce qu'on peut dire et le danger d'être d'endormi l'homme au zénith et le nadir à l'ennemi. Je sais, mais c'est la paix quand même. Le recul du monstre devant ce que je défends, ce que j'aime toujours vivant. C'est la paix dont les peuples savent obscurément tous, plus ou moins, contre le maître et pour l'esclave qu'elle est témoin. C'est la paix des peuples, où sourd l'eau profonde des libertés, c'est au silence des tambours, le mai planté. C'est la paix couleur de la preuve où le meurtre porte son nom, à qui le voile de la veuve dit non. C'est la paix qui force le crime à s'agenouiller dans l'aveu et qui crie avec les victimes « Cessez le feu !» Cessez partout le feu sur l'homme et la nature, sur la serre et le champ, les jardins, les pâtures, sur la table et le banc, sur l'arbre et la toiture, sur la mer des poissons et celle des matures, sur le ciel où l'audace et l'oiseau s'aventurent, sur le passé de pierre où rêve la sculpture, sur les choses d'ici, sur les choses futures, sur ce cœur dans son cœur qu'une mère défend. Cessez le feu partout, sur la femme et l'enfant, sur les chemins ombreux que les amants vont prendre, sur les baisers ardents ou des baisers sans jambes, sur les yeux grands ouverts, pour le plaisir entendre, sur les amours vanés qui laissent le bras pendre, sur le réveil heureux des désirs sous leurs cendres, sur cette douceur-là qui n'est jamais à vendre, sur les chuchotements qui font les lits si tendres, et de la tête aux pieds, comprendre ce qu'on sent. C'est le feu sur les caresses et le sang. C'est le feu devant les crèches et l'école. Initial balbutiement de la parole, et les boules de neige, et le lait dans les bols. Le rire doit levisateur des pigeons vol. La décalcomanie au carreau que l'on colle. Bis, saute mouton, marelle, course folle. Les 2 et 2 sont 4, hein, et do, ré, mi, fa, sol. Oh, cahier de bâton, solfège, épellement.
Oh, la douceur aux premières pages du roman. Cessez le feu sur le soleil des connaissances, le regard démêlant l'accessoire et l'essence, l'immense patience humaine qui recense, la science qui sort comme une fleur d'essence, l'idée à l'accident mêlée à sa naissance, l'homme, sauf contre l'homme, ayant toute licence, dans le laboratoire essayant sa puissance, l'esprit qui dans les faits se plie et se déploie. Cessez le feu sur le progrès trouvant sa loi. Cessez le feu sur ceux qui goudronnent la route et sur la profondeur des mines et des soutes. Sur le bras qui défriche ou qui construit la voûte. Les déblaiements à pratiquer coûte que coûte. L'épaulement de chair ou le polder s'arc-boute. Et les forts journaliers qui n'a pas droit au doute. Pétrole, acier, béton, cristal, caoutchouc. Toute la sueur investie aux matières qu'il faut. Cessez le feu sur l'homme et ses pas triomphaux. Cessez le feu sur la statue au corps durable, sur le peintre qui fait un vers désirable, sur le ver labourant aux nuages arables, la musique par qui l'hiver est tolérable, dans la gorge le chant comme une ombre adorable, la danse qui rend toute à ses pieds admirable, dentelle, architecture aux forêts comparables, tout l'éblouissement soudain de la beauté. Cessez, cessez le feu sur ceux qui vont chanter. Cessez le feu pour départager les doctrines. Assez, à la pensée opposer la machine. Au cœur croyant porter la mort dans la poitrine. Laissez comme un des fleurs au flanc de deux collines leur chance de printemps, l'humaine et la divine. À ce rêve de paix que d'hiver imagine le Paris de Pascal et celui de Lénine. Assez trouer les yeux pour y chercher dedans la lumière qui fait le monde en l'inondant. Cessez le feu sur ceux qui gagent sur leur or, leur morale et leur vie, au lieu d'autres sur l'or. Sur ceux, même folie à vos yeux, qui n'implorent ni vos financements, ni votre à bras le corps, et qui, sans plan Marshall, ni système Taylor, comptent sur ce vouloir commun qu'on voit éclore, dans ce refus commun des hommes à la mort. Tais-toi, la tombe! Et toi, canon! Cesse ta tout! Partout! Cessez le feu! Cessez le feu! Partout! Novembre 53, juillet 54, le chant de la paix.